Ndinu chuma changa, ndinu chuma changa, ndinu chuma changa, Yesu. Ndinu zonse zanga, ndinu zonse zanga, ndinu zonse zanga, Yesu. Ndinu zonse, zonse zanga, ndinu zonse zanga, ndinu zonse zanga, Yesu. Ndinu chuma, chuma changa, ndinu chuma changa, ndinu chuma changa, Yesu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 14 November 2024, malangizo tupitiliza kufukula tingawakulitse bwanji malire. Mbumba ya Yuda, tiupembedza Mulungu amene sakondwera kuti malire ana ake adzikhala 2 by 2. Believer, Mulungu sakondwera kuti udzikhala mampanipani choncho, udzikhala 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 mopanika choncho. Mulungu sidzikunsangalatsa. Malo adapereka, and uli ndi udindonso wekha kuakuza malo. Believer, amakhala malo apamtundu, anaja amagawana malo apamtundu. Mwana wa nzeru amakulitsa ekha malo onga Yabezi. Mundikulitsire malo. Ndiye pali zinthu zimene tikukambirana, kodi tingakulitse bwanji malire athu? Believer, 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 kudziko kuno anthu okhala mopanika, anthu opanika. M'topic iyi, m'topic iyi, believer, anthu ali mmalire, mavalidwe amalire, madyedwe amalire, malimidwe amalire, mtendere weniweni wa malire, mubanja chikondi chake cha malire. Believer, kudziko kuno kuli malire. Anthu okhala ndi malo ochepa kwambiri, 3 by 3 ya madyedwe. Kudziko kuno, believer, anthu amangoti agwambale ndiwo. Mudziwa, anthu akudya zimene iwo sakufuna, koma kudya zimene zapezeka pa table. Believer, amene utu ndi malire. Kumfunsa lero udya chani, ati chimene chingapezekecho ndidya chimenecho. Ndiye kuti uli mmalire, sungathe kudya chimene ukufuna. Kudziko kuno, mwana Mulungu, kuli anthu amadya chimene akufuna. Kodi ni malire awo Mulungu adakwezera, osati zochita kukumana nadzo pa tebulo gululu. Aa, kodi lero kuli zimenezi? Kumtima kwanga kukwada. Muganiza kuti pakadakhala dzotani kodi ni malire anu? Ndikulankhula ndi wina, amangodya bola zili pa tebulo. Koma pali ena amene Mulungu adakomera mtima pa malire awo pamadyedwe, amachita kunena kuti lero tidya chakuti, Madzulo alero tidya zakuti, and zimenezo mfiriji yawo zilimo, zimenezo amangopita kunsika kagula zimenezo, ali nako kuthekera chifukwa cha malire. Believer, tili limodzi kaya? Ukamadya dinner yako ka lunch yako, nkukhala ndi botolo la Fanta pamenepo, believer, tamvera, nkukulitsidwa kwa malire. Ndipo ndimafuna ndinene pano, usachite chotsanzadala kuti abusa tchalana kuti pa tebulo padzikhala juisi mitundu yonse, ndiye wayamba kugula majuisi mitundu yonse, nyama wayamba kugulapo, nkhuku wayamba kugulapo according ni malire yako, zedi ulowa ngongole. Ufunika upemphere kaye, ufunika uchite mawu kaye. Bajeti yako ikamakula, zimene zimalowa pa iwe zikamaonjezeka, mpamenepo malire ako amakula, kuti pa table yako padzipezeka sopo yootcha inayophika. Tili modzi, mwana Mulungu? Zofunika kuchita ndi zitukambiranazi, tingakuse bwanji malire? Malirewo akakula, mpamene madyedwe yako amataninso, malire achi amaonjezeka, mavalidwenso umachoka pa matrausala awa ochita kutola m'malunzumu, misika yoyendayendayi. 200 200, 2000, 4000, umadzagulanso nawe yako trouser ndi shirt, kuphatikiza 100 chakuti 1000. Mundimva, believer? Anthu akuvala kudziko kuno za 500, masuti odula. Koma ngati malire ako sadakule, kunguti aborani ndigule suti ya blue chifukwa abusa chalenda aonani suti ya blue, zedi kugonesana njala. Haleluya! Malire akulitsidwe. Tingawakulitse bwanji? Ndi zimene tikukambirana polangizana. Mwamfika Jerusalemu ndi ameneyi, Yerikoja ndi ameneyi, Kananiyo ndi ameneyi. Malire mungakuze bwanji? Yabeza lipasa chitsanzo. Adali ndi nthawi zosendeza, adali ndi nthawi zopemphera, adali ndi nthawi zomfunsa Mulungu, and Jehova adamva zimene adapempha. Now takambirana kuti tingakutse malire awa, tisamalitse ife pa zopereka. Believer, tifuna tikambirane zinthu zikuluzikulu zokwanira 8 zimene tingazichite kuti malire athu akule. Choyamba takambirana zopereka. Ndiye zoperekazo tati zilipo za mitundu yokwana 6 ikuluikulu tu, believer. Ndiye tayamba ife ndi chachikhumi, kuti mwana wa Chiyuda adzipereka chakhumi, osamangophulisa malilime uli tambwali, ayi. And tachita kunenetsa kuti chakhumi chilibe malire, kuti pano kutchalitchi adandikweza, ndine secretary, ndi chakhumi sindipereka, ayi ayi. Adandikweza, ndine mulaliki, chakhumi sindipereka, ayi ayi. Paja ndidali mbusa wamba, pano ndine area pastor, chakhumi ndasiya kupereka. Ena ti ayi, pano ndine overseer, adandikweza, chakhumi ndasiya kupereka. Ena ti aa, ndine bishopo, ndidakwezedwa, chakhumi ndaleka kupereka. Believer, chakhumi chimaperekedwa ndi wina aliyense, kandi a bishop, kandi a overseer, kandi a area pastor, kandi abusa, kandi alaliki, kandi akulu mpingo. Palibe certificate yoti apa ndayilandira, yoti zimene ndidzipasidwa zonse ndidzidya ndine. Sindinu Mulungu. Aliyense adzipereka. Bishop adziperekanso kwa bishop onzake. Amandidalisa bishop, a Bishop Mande Njanji. Mulungu adachita kuwalankhula kumaloto. Ndikuyamba nda bishop rameno kumaloto kona kuthamangisidwa: "Ima, ima, ima, mgwireni mbava, mbava, ima, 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 ima!" Dala uja kuthamanga kumaloto atavala mkanjo, mwinjiro woyera, kuona anthu akuthamanga, akamauluka mwamba kangotera, kuona chigulu cha anthu ti "Mbava, mkenjeni mbava, uyo, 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 uyo!" Iwo akauluka kanguti akutera. Ah, ndi adayima nkudabwa, "Akuluakulu, munthu ine ndi mbusa, osati mbusa wamba. Mukamanena kuti mbava, mbava, ndaba chani?" Believer, kumaloto zimenezo ndi anthu onthamangisa chanena kuti ndiwe mbava, sumapereka chakhumi ngakhale umalalikira. "Mbava, mgendeni mbava, uyo, uyo, mgendeni mbava!" Madalawa atauka kutulo kwawo adapemphera nkumpepesa Mulungu: "Pepani Jehova, pepani, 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 ndiyamba." Atangoyamba kupereka zimenezi, atangoyamba kupereka, moyo wawo udasintha, malire awo adasintha, sali chimodzimodzi ndi dzana. Thupi lawo lidasintha, banja lawo lidasintha, ana awo adasintha. Pano, believer, amene mukuwadziwa ndinu mboni, sali chimodzimodzi. Pano amaphunzitsa nkuwauza anthu, "Perekani chakhumi chifukwa ine zidandibwerera kumaloto, m'masomphenya, anthu akundipitikisa nditavala mkanjo woyera: mbava, mbava uyo, mbava, mbava uyo!" Ndimafuna ndinene, bwana Mulungu, nonse amene muli arambwali, pamaso pa Mulungu mumapitikisidwa ngati zimbava, koma tchalichi ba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 . Pamaso pa Yawe mbava zosapereka chachikhumi. Haleluya! Bishop, perekanisoni kwa bishop anzanu ampingowo. Hey, ofesi anu ndi imodzi. Nawonso amene mwapasa sudachiratu zonse, nawonso atenga apereka kwawo just 10 kwa wina. Mwina mwalandira mabiliyoni, tenga ndi 10 mumpaso uyo. Nayenso amene alandirayo angotenga 10 ampaso uyo. Mwina dzikhoza khala alandira nthawi imodzi 500,000, ndekuti atenge 50,000 ampase bishop anzace, umpase mbusa anzako, umpase patsogolo pako. Ndi chimene Mulungu akulangisa kuti malire akule. Tili mwadzana Mulungu. Dzulo dzulo tinawerenga vesi imene inavuta kwambiri. Ambuye Yesu akunena yekha pakamwa pake pa nkhani adzoperekayi. Ambuye Yesu anati bwa akuti musamatenge chopatulikacho, musamatenge chopatulikacho ndi kupereka kwa agalu. Vesi adanena ndi Yesu. Utakhala mchalichi, chalichi ikhozobalalika bwanji, anena ndife agalu. Haleluya! Ambuye Yesu akuti musamatenge zopatulika zanu nkupereka kwa agalu, musamatenge ngale ndikupereka kutsogolo kwa nkhumba, chifukwa adzadzipondaponda ndipo tembenuka adzang'amba inu, adzakhadzula inu, adzapweteka inu. Osamapasa kwa agalu. Baibulo mukamawerenga nkhani ya agalu, amati kunja kuno kuli agalu. Mudapawerenga kale pamene kasi mudapalalikire? Ndidalalikirapo, ndidalalikiranso ikanakhapo mpano ngati si South Africa. Timanena kuti wachosowa sakhumudwa. Mwakumbukira mzimayi wina wachikanana ndabwera kwa Yesu nkuti, "Mwana wanga dzavuta kwambiri, ndikufuna kuti ndithu mwana amene achiritsidwe." Ambuye Yesu anati bwa, ati, "Ndabwereratu ine ana a anthu, banja la Israeli." Ndiye pakana mzimayi anamumizabe, "Chonde, mwana wanga ine sali bwino, mwana wanga sali bwino." Yesu akuyankha komaliza kumuwuza kuti sibwino kutenga chakudya cha ana anthu nkupereka kwa tiagalu. Ndiye mzimayi adati, "Pepani Ambuye, tiagalu timadya zakugwa pansi pa gome la bwana. Ndikuvomereza ndife agalu, ndikuvomereza sikuti palakwika, nzona, koma ndikufuna zogwa pa gome." Ndi Ambuye Yesu anati, "Sindaone mu Israeli mzimayi wachikhulupiriro onga uyu. Pita, mwana wako ali bwino." Akamanena kuti agalu, haleluya, nthawi imeneyo amatanthauza anthu achikunja, amitundu amene sali banja la Chiyuda. Mundimva, mwana Mulungu? Anthu osapemphera, anthu osandziwa Yawe, musamatenge zopatulika zanu nkukapasa dzimfiti ayi. Musamatenge zopatulika zanu nkumapasa anthu osapemphera aa. Akamanena kuti nkhumba, mudziwa anthu ambiri mukumatenga ngale zanu kupereka kwa nkhumba dzasing'anga, kurenga chuma kapereka kwa sing'anga kuti ulemere. Tamvera, zidzapondaponda ndipo tembenuka adzakukhadzula. Moti ambiri apenga nazo nkhumba, zidawakhadzula. Adapereka chuma chawo kwa sing'anga kuti alemere. Sing'anga yemweyo adakonombola, adakwangwanula. Sing'anga yemweyo adatchazula, adawapha. Ena adapenga misala ndi zizimba, ena adambwambwana, chuma chawo chonse chidatha, nkhumba zidatembenuka. Ena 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 tinena pano akulira. Ena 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 adaphana awo, nkhumba zidang'amba. Ena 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 agalu adaluma. Haleluya! Mudzisamala ndi kumene mumapereka. Ndimafuna nditsindike apa, nditsindike apa. Chakhumi chanu mumapereka kuti? Bible nayo tipereke kwa ana Mulungu. Buku la Numeri chapter number 18 verse number 21 akuti, "Ndachita kwaninkha ana Alevi gawo la chachikhumi pa Israeli." Mundimva? Chachikhumi sitimapasa anti athu iyayi. Eti kunyumba ayimbidwa foni kuti kuli panic, kanjala kalowa, mwati, "Ah, chakhumi changa ndingwatumizira mayi." Chakhumi chimapita kwa mayi anu? Chakhumi chimapita kwa bambo anu okuberekani? Mudaziphunzira kuti? Baibulo alemba bwa? Werengani Numeri 18 verse number 21. "Ah, braza, musadandaule, mwezi uno ndikutumizirani kangachepe." Kutenga chakhumi kuntumizira braza pake? Ayi, chachikhumi chimapita malo kwa ana Yawe amene okangalika ku chihema cha Yawe. Mundimva, believer? Musamatenga zimene zinkuwapasa abale anu. Aa, mumakhala mbava pamaso pa Mulungu. Abale anu mwapatsa zopereka zina zothandiza. Pangani bajeti, 10% nja Mulungu, 10% ipite kwa Mulungu, kwa ngwazi za Yehova, osati kuwapatsa anzanu, osati kuwapatsa achemwali anu, osati kuwapatsa blaza wanu. Ayi, ndapereka kwa mayi anga. Believer, tamvera, ndiye kuti sunapereke. Zinthu zina zikuvuta zisimukudziwanso kopereka zazikhumi. Ino maona ngati mwapereka, koma Mulungu amati sizinafike. Mupase ana Mulungu. Ndibwereze, makolo anu apangireni budget. Ndi makolo anu. Mukhoza kukhala mwana wankhanza woyipa kwambiri, bambo anu mungampase 10% basi? Ndi njala, 10% ndi salary yanu ingakwane kugula thumba yachimanga? Olo mutati mumalandira 500,000, ndi mwezi wathunthu mwapase bambo anu 50,000, kunotu imeneyitu ndi thumba yachimanga imodzi. Ndiwo zache zitengedwa kutiko? Mchere akagulapo chani? Cooking oil ali kutiko? Bambo anu mwapangire budget, osati kuwapangira izi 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 za tithe izi, ayi. Zotsatira zake mukudusabe mmatembero, nyengo zanu sizikusintha, malire anu alimo mujabe, simukudziwanso kopereka. Mupereke kwa ana yawe. Chitsanzo china chomveka ndi chitamvera utati wina kuntumizira ndalama, ndiye wapasa mwana wake, ndiye mwana uja akangolandira, ngakhale mwana agwiritse ntchito, kuti ndakumana ndi Mr Chimwala, andipasa 2000 kwacha, ndiye ndagula nthochi. Bambo ajasangalala kopsa: "Andalise Ambuye, Mr Chimwala akupasa 2000, zikomo kwambiri. Wasala ndi zingati?" "Madala, ndamaliza." "O, zikomo." Akakumana Mr Chimwala ndi bambo achi amwanayi, bambo aja athokoza: "Zikomo, ndamva mwana andiuza kuti mwaninka 2000. Ambuye akudalitseni kwambiri. Mwapatsa mwanayi, mwapatsa ine." Mundimva? Ndiye muyerekeze ine ndikukhala boma la Nsanje, ndiye mwakumana ndi munthu wina kulilongwe wakuboma la Nsanje, ine sindikundziwa. Ndiye nkumati, "Popeza mmakhala boma la Nsanje, 2000 iyi iyi mukatipasire kwa achale, popeza mmakhala boma la Nsanje." Mwina simunenanso kwa achale kuti bwana, ndipereke kwa mwana munthu waku Nsanje. Ndiye kuti ndalama yanga yafika kwa achale. Ndiye munthu waku Nsanje jayilandira. Akayilandira, kagula freezer, sikaya atani. Ehe, ndiye kuti ndalama yanu yafika kwa achale? Ayi, si mwana wa achale. Apandeka apamveka kaya, sindikudziwa ngati mukutimvetsa bwino. Ayigwiritsa, ndiye kuti mwapereka inde, koma sikupita kumene mukufuna, chifukwa palibepo ubale. Kutaku kwina kumene timasiyaku sikwana Mulungu. Mudzati kupereka kutsogolo kwa nkhumba tili mwadzika. Baibulo nakuti musamatenge chopereka chanu nkutayira galu. Amatanthauza kuti mfirizi ayi, asing'angawa ayi, osapempherawa ayi. Musamatenge zopatulika kupereka kumeneko. Aa, mawa mawa galu adzakulumani, adzayamba kuuwa, mudzangomva, "Ah, ah, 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 muleke, muleke." Bwanja amba kunkhadzula mathalauza bwa? Amapangana inuyo kulibe, mfiti zimapangana inuyo kulibe. Banja tandipasa 100,000, ali nazo zambiri, tiyeti mulodze. Zotsatira zake ambiri kumtundu alodzana, kulimbirana ng'ombe za blaza wawo, kulimbirana minda ya blaza wawo. Alodzana bwanja kuti adapasa dzinthu, akulimbirana magalimoto, ana amasiya alipompo, mpaka na mabungwe kulowerera. Mukamafufudza, tamverani anthu osakhulupirira, Baibulo nakuti musamale kwambiri, agalu amakuluma, amakuwa. Musamale kwambiri, nkhumba zimapondereza komanso kudza kung'amba kukhadzula mmawa. Perekani kwa ana Mulungu zazikhumi zanu, adzakupemphererani. Mulungu adzanenanso kuti Yesu apereka kwa mwana wanga. Mpovuta kuzindikira, nanga sipajachulukatu enanso otani amene adadzidzutsa okha. Koma pemphera, Mzimu akuthandize kuti chakhumi chako chidzipita kuti. Haleluya! I think ndalankhula momveka bwino. Kumoyo wina uliwonse, samalitsani zimenezi, samalitsani zimenezi. Tili ndi udindo umenewo. Tingakutse bwanji malire tikapereka moyenerera ndi chizindikiro? Vesi namba 18 imene dzotawerenga ya Malaki kuti ndifedi ana Mulungu, ndifedi adzitumika Mulungu, ndifedi mayi wachigwirizano. Topic itu imalimba, ndibwereze, simakoma kumvera chifukwa imakhadzula mkati momwe, umamva kupweteka, kung'amba ka believer. Ndikamatha kulalikira nanenso ndikamayimvera paja ndimamva kung'amba, kubaya. Ndikamalizanso kumvera kuteko panopa, ndikamaliza kumvera, believer atamvera, ndimampepesanso Ambuye: "Ambuye, ndithandizeni nanenso malire akule." Tili mwadzi, mwana Mulungu, mufu kubaya, upweteka, zongofunika kupempha thandizo basi, zongofunika kupempha thandizo basi. Kuli dzolusa dzoluma, kuli dzolusa dzoyabwa, kuli dzolusa maufiti, kuli dzolusa dzononga bizinesi, kuli dzolusa dzolodza ana, kuli dzolusa dzononga tsogolo, kuli dzolusa dzononga utumiki. Pereka chakhumi kuti utumiki wako, mphatso zako, banja lako ndi ana ako Mulungu alongosole. Haleluya! Titani kuti malire athu akule? Dzopereka mitundu 6. Number 1, chachikhumi. Number 2, chaule. Mukamapitaso ku church, musamangokangovina, mudziperekaso. Akati nthawi yachopereka, mudziperekaso kuchalichiko. Titonse, mwana Mulungu, number 1 chachikhumi, number 2 chaulere. Akati nthawi yachopereka, mudziperekaso. Tumvana? Palembedwa ku Luka chapter number 6 verse number 38: "Patsani and kudzapatsidwa kwa inu, muyeso wotsendereka." Mudziperekanso kuchalichino. Chopereka china, believer, ndi chopereka ija timachitcha onena kuti chamasika. Dzoyamba kucha udziperekanso, dzakumunda kwako dzoyamba kucha udzipereka. Ukakhala pa ntchito, salary yoyamba, gulako shuga, gulako bread, ukapereke kwa ana a Mulungu kuti dzayambika ukuku, dzonse zikhwime bwino. Tili mwadzi, mwana Mulungu? Chopereka china, zachifundo. Mudziperekanso zachifundo, kuthandiza ena. Mukawerenga buku la Yakobo chapter number 1 verse number 27, Bible lina kuti kupembedza koona ndikovomerezeka pamaso pa Atate ndiko kusamalira ana amasiye, amayi amasiye, okalambawa muchisautso chawo. Kumwamba kakamana kuti uyu ndi believer, amathandizako ana amasiye. Muli ndi ana amasiye angati mukuwathandizeni? Ndi agogo angati amene mwayima nawo kuwathandiza? Mudzati ndopemphera ambiri ankhanza, ana amasiye kulephera ni mmodzi yemwe kumulipira school fees, kulephera ni mmodzi yemwe kumgulira uniform, kulephera ni mmodzi yomwe olo patapata enieni, olo makope enieniwa zolembera kumpasa mwana masiye dololo. Koma baba wache wanjemeni palibe, ndi gogo ni mmodzi yemwe palibe, ndi mayi wovutika ni mmodzi yemwe amene udayima naye. Yakobo 1:27: kupembedza koona, koyera, kwa ngwiro, kovomerezeka pamaso pa Mulungu, usamale ana amasiye, usamale anthu ovutika. Pamenepo malire ako adzakula. Tili modzi, mwana Mulungu? Chifundo, muzikhala achifundo, mudzithandiza ena. Nebanogona njala, mudzathandiza. Kudziko kuno kuli njala, tidzithandizana, moyo wa chifundo. Haleluya! Gawo lina la chopereka ndi chowinda. Dzikalimba, winda onga Hana komanso Yefita ndi Yuda adawinda kumwamba: "Mulungu, mukandipangira chakuti, ine ndidzapanga chakuti." Dzimakhalanso gawo chopereka: "Ndidzagula simenti ine ndikakwatidwa, ndidzagula mipando mchalichi ndithu mukandipatsa mwana, ndikayamba ntchito ndidzagula suti ya mtumiki wa Mulungu, ndidzagula nsapato." Zimenezo ndidzowindazo. Now ukayamba ntchito, chita. Ena amaperekeratu: "Ndikuperekeratu chowinda changechi, Mulungu andipatse mwamuna. Ndikuperekeratu chowinda changechi, Mulungu andipatse ntchito." Believer, magawo onse wangovomerezeka pamaso pa Mulungu. Chita chowinda chako. Haleluya! Nzofunika kuyenda mmene mufuna malire anu akule, muyende mgawo la zopereka. Zilipo mitundu yokwana 6: chachikhumi, chaulere, chamasika, zachifundo. Chowinda komanso zija zoyenda kusonkherana. Ena amati seed-nso tikhoza kuphatikizira pamenepo, ndi gawo lomwelo la zowinda. Tusoweka kupereka ku nyumba ya Mulungu, tusoweka kuninkha Mulungu, tusoweka kundalitsa. Samakhale atambwali pamaso pa Mulungu. Tusoweka kuima pamaso pa Mulungu ndikuchita ndikuyenda m'malemba, osakhala alesi ndi atambwali. Zimanyansa Mulungu anthu kumangokhala nchachibabababa koma ali owumira, anthu osayenda mawu, anthu osaopa Mulungu. Mulungu zimanyansa, zimamwipira. Endani mawu Mulungu. Ndalama imene yabwera m'manja mwanu, kamwalandira ku ntchito, kamwachita maganyu, ndimafuna ndikuwuzeni kuti imakhala kuti yachokera kwa Ambuye. Now mudzimulemekeza Mulungu pa ndalama imene mwalandira. Chakhumi chikhale choyambirira, chaulere muchosa pomwepo, zachifundo zili pamenepo. Mundimvaka? Ndikuti pali zinthu zokwanira 8 zimene tingachite kuti tikulise malire athu. Choyambirira, zopereka. Amen. Cha namba 2 takambira naso ndi cha pemphero ndi kusala kudya. Mwakumbukira zimene zija? Lero mundilola kuti ndifike cha nambala 3, inakhala namba 3, 4, kanthawi kakalipo kaya, I don't know. Koma nthawi yapano, gawo lina, kulingalira mozama. Mufuna kuti malire akule, musoweka kulingalira mozama, kuganiza mozama. Maganizidwe anu azikhala ozama. Muyuda asamangokhala rondoviro, aziganiza mozama. Dzuwa chakamati kuda, dzilingalira mozama: ndichitenji kuti moyo wanga usinthe? Ndipangenji kuti ndichoke pa umayomayo? Ndipangenji kuti ndichoke pa 2 by 2 ndifike nanenso pamalo ochuluka? Ndipange chani kuti moyo wanga osachuma utukuke? Ndichitenji kuti banja langa lisinthe? Kulingalira mozama, kulingalira mozama. Buku la Luka chapter number 15 verse number 17, nkhani ya mwana wolowerera. Akuti mwana uja atavutika, atapanika, timalo tochepa, kudya movutikira, kuvala zomwe zomwezo, akuti mumtima mwace adayamba kukumbukira ndikuyamba kulingalira. Adata, "No, sindingavutike kuno, bambo ndili naye. No, sindingazunzike kuno, bambo anga ngolemera. Ayi, ndibwerere kwa atate." Kuganiza mozama. "Ndibwerere kwa atate, ndikauza atate, sindinenso mwana wanu koma mmodzi mwa antchito anu. Daddy, ndikafotokozera." Adachita cholingalira, kena atalingalira, mawa mwace adayenda mmaganizo. Ndikukamba ndi ena, malo anu ndi 3 by 3 koma summaganiza mozama. Endi kadzima kukwanani, kamumamva bwanji? Believer, tamvera, malo ako akakule ukamba kulingalira mozama, kulingalira mozama. Ndi bizinesi yanji imene ndingachite? Kulingalira mozama. Eti wabwera kunsanje kuno, ndimakonda pabweza amenepa. Wabwera kunsanje kuno, basi kwatenga mablanketi ako akujoni, ndikagulise kunsanje. Kunsanje kotentha 45, nthawi na 43, dzulo dali 43. Kukati kwazizirako kunsanje ndi 33 28. Ndiyokubweresa blanketi ya John, igulidwa, igulidwa. Kunoti blanketi jati maifunda miyezi 3 basi, kukafuna kuzizira ni miyezi 3, May, June, July basi. Ndiye wayamba kugusa mablanketi pa mwezi wa September uno. Ndiye waganiza mozama, ukhoza kuzungulira nawo kuchokera ku Malaka mpaka na kwa Sojeni, pita kumakhanga ku blanketi ya John, ya John. Anthu adzingokuyang'ana, atichoka nawo moto wako, gahena wako, sakugula ayi. Bweresani mavesiti, mablauzi oti mphepo idzilowa, mphepo kukamatentha. Bweresani maambulera. Ndikuganizako. Eti kunsanje kuno ukamabwera udzale mbatata yakachewere, kutoko kachewere ungankolola kuno ndikutenthako? Wobweresa bwanja ate kachewere, fa ndidzale kachewere, ndithuluza. Why? Malingaliro ako sikuganiza mozama. Believer, dera lililonse lini mbewu zake, dera lililonse lili ndi bizinesi yake. Mundimva kaya? Uyambe waganiza, kodi kwathu kuno chimene chikusowa nchani? Pemphera, alingalira mozama. Mulungu adzakuza kuti tangoyamba yosokasoka, udzangona anthu akubwera kudzasokesa mbirimbiri, "Ine mundisokere, ine mundisokere." Kapena tsegula katiru mupena pache pamphambano, anthu amavu njala imakudzunga kamapita Mozambiki kutuluka. Tatsegula kashopu kako. Idzidzi uzichita utapemphera, ulingalire mozama. Kati kuyenda limodzi ka before kuyamba ulimi, uganize: ulima ulimi wanji? Udzala chani? Chimanga chimalola konko ndi thonje mbali imene ufuna udzale mpunga, mpunga kumene kumatheka. Kandi kulankhula ndi wina kaya mudziwa mbiri, ndalama zawo zidalowa m'madzi, napita kudera kapanga bizinesi asadalingalire, kungofika basi, mwina choka kunja ndi dzimamiliyoni zawo. Ah, ndikutsegula ku zimene mukutsegula kumenekozo ndi zosowa zawo. Zimene mwaziyika mu shopuzo kumeneko ndi zosowa zawo. Mwatenga zachizunguzungu, mwadzika, kangolowa mmene mwasena kwati a a a a dzimaragenzi zili pwi, nsena savala. Believer, tikuyenda limodzi ka? Mukamapanga bizinesi yanu mulilongwe, mufufudze chosowa cha Lilongweyo. Ndi tawuni yayikulu, ndi capital city kuno ku Malawi. Mukamapanga bizinesi mu Mzuzu, mukamapanga mBlantyre, mZomba, marauni mubera. Koma ngati mukupanga ya Phalombe, yambani ya mbewumbewu. Tili modzi ana Mulungu. Inayamba yake ya perfume, perfume kuNsanje, enda nayeni zungulira basi, sakuyenda basi, pano angufaira yekha va dzodula. Bizinesi imayenda ndi dera, zimatengera kutani? Kulingalira mozama before kuyamba business. Mudziganiza kaye, kulingalira: ndipange bizinesi yanji? Ndipange ulimi wanji? Kodi ndingachoke bwanji m'maudzu nkukhala nyumba malata? Kodi utumiki ungakule bwanji? Ndingapange bwanji kuti ndifikire zakuti? Ana angawa ndingathandize bwanji? Mkazi angayi malo tingakuze bwanji? Tingadye bwanji pano moyenerera? Kuganiza, kuganiza, critical thinking. Belief, udzilingalira mozama, mudzilingalira mozama. Mufuna kuti malo anu 10 by 10 muchokepo, malo anu anthu adzambe kulosanizana atamona Mulungu akuchita. Believer, tamvera, lingalira mozama, lingalira. Mulungu adzakupasa vumbuluso lako kuti yamba yako, osamangotsanza kuti ena amba madonasi, osombe madonasi. Zimenezo ndiye zikuaononga anthu ambiri, mabizinesi otsanzirana. Wina amba yobena, nayenso amba yobena. Banja aka kompyuta kanga kali pano, tabwerani kuno, nyimbo tidzolosa mmenewo. Zongotsanzirana zimene anthu ambiri akusauka nazo. Mfunse Mulungu: endilingalira ndichitenji, Ambuye? Mulungu adzakupasa vumbuluso yako, chifukwa aliyense ali ndi njira yake yofuna kuwolokera kuchoka kutsidya la umphawi kupita kukukulisidwa kwa malo. Bwanji mundilondole mmawa, believer? Adadi, mdzina la Yesu ndikupemphera, mwana wanuyu munthandize kuganiza. Uyuti mudantsegulira kale, pin code yake sakuyidziwa. Mthandizeni apange ulimi wanji? Apange bizinesi yanji? Mthandizeni. Chakwafa ngachoke bwanji pamayo mayo? Achitenji kuti nyumba ambe kumanga? Achitenji kuti adzikolola zambiri? Ndi mbewu yanji imene yangapange? Ndi dera liti imene iye yangakhale? Atate, mdzina la Yesu, mthandizeni mwana wanu polingalira kuti moyo wake wasachuma, moyo wake wokulisidwa kwa malo, monga chidzukulu cha Ayuda, akhale m'malo ambiri, mdzina la Yesu. Wayera mtima, tonse tiyankhe kuti amen and amen.